Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis räägime me täisarvude hulgast ja selle omadustest. Tuletame meelde, et naturaalarvude hulk koosneb arvudest 1, 2, 3, 4 ja nii edasi. Sellel arvu hulgal on olemas esimene element arv 1 ja kõige suuremat arvu olemas ei ole. Nüüd, kui me võtame juurde arvu 0 ja võtame kõikide naturaalarvude vastandarvud, arvud miinus 1, miinus 2, miinus 3 ja nii edasi, siis me saame uue arvu hulga ja märgime need arvud nüüd arv sirgele. 0-st 1-ni on ühiku pikkus. Loomulikult 1-st 2-ni on siis täpselt sama vahemaa. Nii et 3, 4, 5 ja nii edasi. Arvud 1, 2, 3, 4, 5 on loomulikult naturaalarvud. 0 ei ole meil naturaalarv. Ja märgime nüüd arv teljele ka siis negatiivsarvud. Nii et miinus 1, miinus 2, miinus 3. Miinus 4 ja miinus 5. Kui te nüüd tähele panete, siis me võime ju mõlemale poole arvude kirjutamist jätkata. See tähendab seda, et ei ole olemas siis suurimat täisarvu ja pole olemas vähimat täisarvu. Ja arvud miinus 1 ja pluss 1. Miinus 2 ja pluss 2 loomulikult paiknevad 0 punktist võrdsetel kaugustel. Täpselt sama on ka siis arvudega miinus 2 ja pluss 2, miinus 3 ja pluss 3, miinus 4 ja pluss 4. Ja nende arvude kohta me sealt ütleme, et need on absoluutväärtuselt võrdsed arvud. Absoluutväärtus näitab siis seda, kui kaugel paikneb arv 0 punktist arvkiirel. Arvud 1, 2, 3, 4 ja 5 moodustavad meil nüüd positiivsete täisarvude hulga ja selle tähiseks me võtame siis Z plus, aga täisarvude hulga enda tähiseks on siis suur Z. Positiivsed täisarvud on Z plusiga tähistatud, negatiivsed täisarvud Z miinusega ja kuna 0 ei ole positiivne ega negatiivne, siis me peame ta siia lisama, nii et näete, täisarvude hulk tekib siis positiivsed ja negatiivsed täisarvude ühendamisel arvuga 0. Ja nüüd vaatame, missugused on siis täisarvude hulga omadused. Kui me võtame kaks täiesti suvalist täisarvu, siis nende arvude summa on igal juhul täisarv. Kui me võtame kaks naturaalarvu, siis saame summaks ju naturaalarvu, aga võttes täiesti huupi neid arve, näiteks miinus 5 ja 2, saame tulemuseks miinus 3, aga see on ikkagi täisarv. Täpselt samamoodi on ka kahe täisarvu vahe täisarv ja kahe täisarvu korrutis on samuti täisarv. Küll aga tekib probleeme jagamistehtega sellepärast, et näiteks võttes arvud 4 ja 2 saame me tulemuseks täisarvu 4 ja 3, aga loomulikult jagamisel täisarvu ei anna. Ja siis öeldakse, et täisarvude hulk on kinnine liitmise, lahutamise ja korrutamise suhtes, kuid jagamise tehte suhtes see arvu hulk kinnine ei ole. Ja sellega on meie tänane videotund ka lõppenud.